Киевде Украина-Европа бірлігі экиконлік саммиті башлана, рейсы президент Петро Порошенко олачақ. Европа бірлігі етіні Европа шурасының башы Дональд Туск ве Европа комиссиясының президенті Жан-Клод Юнкер темсилеті жек. Эсас мевзулар бірлік аққында анлашманың әмелге кечірілмесі ве Қырым Донбас вазиеті. Бұның еле тарафлар ислятларының кечірілмесінің еш бірлік ве Украинаға қол тұтуының артмасыны музыкере еті жек. Бұндан да ғайрым эсас регионал ве халқара меселелер бойынша мевамларыны музыкере етеджек олалар. Президент мемориетінде қайды тілген әкебі әсас мевзулардан бұрым энергетик хавсызлығы оладжек. Украина шымали ақым әкелей қасының құрудылық меселесіні көтереджек.